Allah hoódde, "منها خلقناكم." Ó banda, añí toré e meçittú foida goijjí de. Dui bacca hoódde Allah, "منها خلقناكم." Añí toré meçi yíanottú foida goijjí de. Baade, "وفيها نعيدكم." Toré yá koborot didde yíanottú abbar tuliyum hácoror maçot. "ومنها نخرجكم تارة أخرى." Asé ki no, era ar dóngottu? Aiyér na? Ela aiyó, tuáñr fúañti duniyar mazé gór bandila de gór no za, tuáñr gar gonji no za, tuáñr tekka no za, kessú no za, kessú no za, kessú no za, kessú no za. Allar poigambor formaidde, Hozorot Anas rewayat goredde, hádis hoi fura dira. Allar poigambor formaidde, "يتبع الميت ثلاثا." Uggwá murdar fúañti, maiyator fúañti tinnán ciz za. Hoón ciz za? Tinnán. Ki ki za? Allar poigambor formaidde, "فيرجع اثنان ويبقى معه واحد." Tinnán za de, ere bútottún diyan firi de aiyé, "ويبقى واحد", ekkán baki táke. Ki ki za? Ere falon no zaibo, thiayo no zaibo, uggwá báñga mikká alai báñgi zaibo, ekkán dase kudal fáñra zaibo, ekkán dol ói zaibo, dole uggwá luça loi zaibo. Yar luça yó hono gottú loi za, mosóttu loi za de. Hontú loi za? Buijjá re báiye, hono hotá nai. E male ina, tura mura ina, zomin zaito no, bengor tiya zaito no, gari zaito no, tuáñr almari suna zaito no, ki zaibo de tura mara, tuáñre zudduri ore de kundi andi gori diballa zin lage, ane toa zaibo, fara zaibo, uggwá báñga mikká ma lai zaibo, báñga mikká ma lai zaibo, bade sara zaibo. Entara hozur no zane, abbar tuáñre zudduri diba de fara loi safari, tuñí abbar duniya tuli aino faro tak. Yá diyóre cúndor gorí, fáñra gán loiyóre, dogan loiyóre, dui daiyóre gor golar de, e mal in zadde, ana, tuáñre loi zadde, bancó, tuáñre dase fuanar de, egera guccí, hangor loi giyé de, in kobor foijjonto giyé de, tuáñre dase egera guccí giyé de, in dai aiccé, yar fore dase, tuáñre dase mal doulot, tura mura zin loi giyé, in dai aiccé. Ekkín asé. Ki? Amol. Bála ók, bura ók, yián ekkán tákibo de. Bála amol, bála maincór sofolotai tuáñre jonnotor bocárot dibo. Zendilla nuwa dula de asé. Ó, hono hóor górot gile, hóron perecan óiyore gúm zadde gile, zendilla binna nasta goríbolla, háliya óiyore dhak de, dula bái uçó, nasta kami dóro na, en hoi. Kúcir hóbor fúna tuáñre fún dise loi dise, héndilla tuáñr bála amol ókkol kóborot mazé dase cúndor cehara loiyóre, bála maincór sokol loiyóre, tuáñre dase sántana dibo, jonnotor bocárot dibo. Zudi duniyar mazé faltu ói guri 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 zudi ere hayat furaiya dói dói gile, hoótte dari fagi bade, sul fagi bade nuwa no goredde Allah maincé. Ana, buijjá to bole buza diri hári zaibo né? Nati hoódde, dada hoódde, engori loriyo dóijjo, engori hemmikká sai sai ore kintu hoódde, ki foisa fela diyo naki, en hoiyóre hoódde, no. Abazi, mor juwani gán hoçé fela diyum ekka tuwai somodde, fuaye hoódde, لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا۔ لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا۔ Ó furan buijja dada nana, tui no zano né gura halore kel kudorot fela dili, tor juwan halore dase mila altu altu ganduwat fela di belani. Ana, بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Tui no zano né bekucca, engori bekucca boni. Tui dase bidecit tákot, tui jonnotot za gori, yián tui no zano né. Allah jonnotot zaito mone hoile Allah zat pake formadde, فمن يأتي، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Hono perecani sára, hono dor sára, hono hóuf sára, hono perecani ocanti sára. Zodi tuáñrar bafor dinna, dadar dinna zodi decót asóli woton jonnotot zodi aito mone hoó de óile, Kuran ar hádis mutabek, Allar zate pake ar Rosule hoiyé de hotá mutabek, Allah hoiyé de, Rosule batai diyé de, dahá diyé de torika mutabek zindigi goríle Allar zate pakor forman mutabek buzí fariyum, añárar yián bafor dinna dec jonnot asé, yiánor maze añára zat zagatte zai fariyum. فمن يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. Zattú ar bar jonnotot zaito mone hoó, tattú ar Kuran mutabek amol goriya foribo. Accá, tóile añárar asóli woton, añárar asóli dec óilde jonnot. Tóile yá añára duniyait así de, deci hísabe ne bideci hísabe? No buzó? Añára bideci. Tóile añára hon deci? Jonnotbasi, jonnotor decola, jonnotor decor. Tóile añárar dec jonnot. Añárar duniyai ziyán asé, ehón añára ze duniyait así, yián óilde añáralla bidec. Yián añáralla. Tóile añára deci ne bideci? Bideci. Ze decót za foribo, ze bafor, ze bafor dinna decót, ze bafor dinna górot zaito mone hoó, bafor naformani gorí giyé, ze decót zaiba, hé decór zodi president ora, hé decór razar, badcár zodi naformani gorí za, manúic íba zodi hé decór president ora de, hé decór razar badi boni za, manúic íba dec yíanot goli faribo na? Goli no faribo de no? Tóile añí ar de onottún nizor bafor dinna decót zaito mone hoó tóile, yíanor president óilde, yíanor badcá óilde, asman ar zominor malek, fura kainator malek, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Allar zator naforman no bana foribo, Allar zator badi no bana foribo. Zodi Allar badi boni dóre, añára e Allar zekkán, añáralla dec banai raikké, ziyánor maze añárar baba Adom age accíl, íbar fuctót añára accílam. Allar naforman ar de beadob badi boni zaite óile yían ar zon muckil óibo. Hé, noóile añára bideci, añárar dec óilde jonnot. Duniyar maze añára bideci hísabe así. Añára duniyar decóttun sofor goríyore ahérator decót maze zaibálla. Tóile mazottú ze ekkán rasta asé, yíanore añára sofor gorídde. Yíanore ki gorídde? Yíanore tai gorídde. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ E añára bidecitta, añára duniyar maze así de bidecitta etebare nizor decór maze hodún age zargói, hodún fore zargói, local gari tuitte fán. Road or maze local gari zodi ore lamai dite hoó, hodún tuler ar hodún lamar. Duniya yíanor maze añára local gari tuitte fán. Hodún duniya yíanor maze hayat loi aiyér, ar hodún hayat furaiyóre duniyattún bodoli ahérator fistat zar. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے، کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Kessú age giyé, Kessú fisé zaidde eri añára, kessú añára fisé zaidde eri. Za foribó de yíanor mazé honó cók cúba asé né? Nái de no né? Tóile ela añárar bafor dinna abai woton, asóli wotonor mazé zodi za foredde óile, añárar decót añárattú za foredde óile, añára así de bidec yíanor mazé, zodi ete bideci, zodi niduci no boni, duci banodde óile uánot zai fariyum na. Hotá dhoilla dhoilla ódde. Añárar deci no ek, añárar dec jonnot, añára bideci, añára bidecor duniyait, bidecot hoçé? Ehón báfi sai, añára ehón duci hísabe así né niduci hísabe así? Duci óile hosurmon bagi, duci óile kanun bágoiya, hókum no manoiya, hódottún aró tejawuz goróiya, ibáre hoóde duci. Niduci hoóde ziba bekosur asé, ziba bagi no. Ehón añára duniyar mazé hás gorí musolman ól, añára ehón duci hísabe así né niduci hísabe así, hoó sai? Duci no? Dinor mazé fañs ottó nomaz foribálla hoiyé, fañs ottó ebbiyó no forór, yáto fañs ottóttu dui ottó forór. Yáto ebbiyó no forór, yáto kessú kodor forór, sáptar mazé zai no óile cukkurbaré juma forór. Aró Allah mana goijjé de ham, Rosule mana goijjé de ham beci gorír ki no gorír, hoó sai? Hé, noile añára duci né niduci? Duci. Gom gorí báfa foribó. Añára nizor decóttu aiyónor fore Allah zate pake duniyar mazé insán ólore muktalif elakar mazé, muktalif dece bidecot asé insán ólor moton bosoti gorar. Ere hotottún añára óibo Rohingya musolman, añárar baf dada fordada bout bosór age Arkanor zominor mazé bosoti goijjíl de musolman ókina. Duniyar etebare añárar asóli dec honnán hoó sai? Duniyar etebare Arkan. Duniyar etebare añárar asóli woton, añárar baf dadaye añárare zonom diyóre ze zagar mazé parwaric goijjé, hé zaga yián óilde añárar asóli woton Arkan. Hénole Allah zate pake hijrot goijjé de manúic ínore decóttun ela diyóre, zulum goríyore, mozlum banai jenusaid hábaiyore hijrot goijjé de manúic ínore Allah za hoiyé tá no gorédde óile, yáto ze zagat mazé bosoti gorér rifuzi hísabe, ítara zodi ore Allah taala Rosulor naformani gorédde óile, ibá duci óibo né niduci óibo, hoó sai? Duci óibo né niduci óibo? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Allah Arhamur Rahimin lofzor ibár Rahman asé, ibá Allar sifot, Rohim asé Allar sifot, Allar dóilla Rahman ar Rohimor zodi ore bagi banidde óile, ziyán ebbe asóli woton jonnot asé, yíanot zai no fariyóre, yíanottú mahrum óiyore, añárattú jahannamor gilas bana foribó. Duniyar mazé ziyán asóli woton asé, Arkan asé, Arkan yíanor mazé zeén gorí za fore, zin loi za fore, zeén gorí za fore, héen gorí no zadde óile, añára ze zagar mazé bosoti gorí, 33 cán kempor mazé Allah, Allar Rosulor naformani goridde óile, yáto ba ze decor mazé así, e decor kanunor zodi ulda goridde óile, añí edde onek duci óiyum né, niduci óiyum, hoó sai? Duci no óiyum né? Duci koumore hono bacaye, hono presidente nizor decor mazé goilto dibo na. Ar duci óiye de tolla, íte ere zane ziyól hoibo de tolla, sázar mustahek de tolla, tar zagatte zaito no saibo de na, tar zagatte Zaito no zaibo? Tóile elajo duniya yiánor mazé tui dórmi hísabe yáto bedórmi hísabe yáto nekkar adde botkar óni. Zeéngori háyat Allah diyé yián furaiba fura. Ekdin beggúnottún mara foribó ki no foribó, hoó sai? Foribó na? Duniyar mazé Yahudi ók, Nasara ók, kafer ók, Musolman ók, yá tok ke zedún mohluk Allah zate pake banaiyé, hono mohluke e hotár inkar no gore de, mout no óibo de. Etolla Allah formatte, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún zandar asé, zedún foranwala asé, zedún ruhwala asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribo. Beggúnottún moutor moza sóka foribo. Honóki duniya yiánor mazé tái no faribo. Beggúnottún duniya yián cúri diyóre zagói foribo. Duniya edde no táibo, asmanoró mout óibo, zendilla asé zominoró mout óibo, faáror mout óibo, hendilla asé belor adde sañçar mout óibo, hendilla baharor doriyar mout óibo, san surzor tarar foijjonto mout óibo. Honóki duniya yiánor mazé baki no táibo. Sirif Allah wahdahu la sharika lahu ek zat baki tákibo. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Allah zat ekzon baki tákibo. Hé, none mout beggúnottún wá foribo. Oke no? Ela mout haré hoó? Añárar e hotát hoilé edúkkun fattarazi gorídde, lofzot ki hoiyé de? Añárar maincé hoó de, hoiyé de. Honókiye, honókiyar muntu zodi ore disturb goré, uçá ekká fattarazi no goris sai, ya hotá ar uggwá no elaiye, uçá matá no hais sai. Hoó ki no hoó? Duniyar mazé zedún koum asé, beggúnottún asé moutor fiyala fiya foribo. Beggúne zane de mout hoóde lofzot. Óine? Mout uggwá mohluk, mout uggwá mendar cókolor mazé uggwá sóolor cókolot. Allah zate pake moutore mendar cókolor mazé banai, jonnot adde jahannamor mazé asé ekkán debalor uore tuliyóre Allah zate pake moutore foijjonto mout diya laibo. Hayat o mohluk, mout o mohluk. Allah zate pake añí adde onore hayat adde mout diyé de kiyólla? Allah formadde, "الذي خلق الموت والحياة." Ó zat zibáye moutore banaiyé, moutore foida goijjé, ar hayatore foida goijjé. Kiyólla? "ليبلوكم أي ليختبركم." Allah formadde, añí tuáñrare ektebar goríbolla, tuáñrare emtahán goríbolla. Keén emtahán? "أيكم أحسن عملا." Tuáñrar bútottu hone nek amol goró, Allaré razi goríbolla, deháibolla no, fúnaibolla no. Hone beci bála amol goró, ehlasor sáte Allah razi óde, Rosul kúci óde amol goró. Yián saibálla añí tuáñrare mout adde hayat diyóre emtahán gorídde. Hone hoódde? Allah. Allah eén no hoó, "أيكم أكبر عملا." Tuáñrar bútottu hone bodda amol goré yián saibálla banaiyé de no, eén no hoó. Allah eén no hoó, "أيكم أكثر عملا." Tuáñrar bútottu hone amol beci goró saibálla eén no. Allah zate pake formadde, dhoóñror ottu zorurot no, becir zorurot no, dhoóñr ók yáto bec ók, yáto cóñço ók, ziyán añáre razi goríbolla goríba, ehlasor sáte goríba, yián óilde Allah, yián óilde Allah. Tóile háyat o mohluk, mout o mohluk. Mout mane, mout ek hotá fúni añára. Moutor mane ki? Lofzó mout ibá Arobi lofzó. Allah pakor zubanottún ada óiye de uggwá lofzó. Háyat uggwá Arobi lofzó. Allah zate pakor zubanottún ada óiye de lofzó. Rosule pak sallallahu alaihi wasallamor zubanottún ada óiye de lofzó. Moutor maana ki? Kitabor maze lekédde moutor maana, "Infisalur ruh anil jasad." Añárar hátor bútore, añárar jisimor bútore ze ekkán ruh asé, ruh yián nizor jisimottún alga óiyore ek zagattún arek zagat bodoli zonor nam óilde mout. Yad táibo na? Mout mane ruh loiyore, jisim loiyore ze ekkán connection asé, ze ekkán taalluk asé. Ruhe nizor jisimottún, ruhe de asé nizor jisimottún, nizor kalebottún taalluk ziyán asé yián, nizor jisimore cúri di, nizor de asé accíl de zaga yiánore hijrot gorí, arekkán zagat zonor nam óilde mout. Accá, moutor mane buzílam. Duniyar maze zetará mout óibo, zetará mout óibar age háyat faiye, háyator girós bonibar adde moutor girós bonibar age añára accílam né no accílam? Accílam na? Añárar hono nam nicán accíl na? Allah formadde, "Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'an mazkura." Insánor uore en ekkán zomana accíl, ze zomanar maze insánor hono nam nicán no accíl. Allah zate pake añárar maar de bafe duniyar háiddo honor fore Allah taalar hukum ar de asé kudrot loiyore añárar bafor kucthottún añárar maar rehemor maze zaiyore Allah zate pake tin andarir bútore aññí ar de onore insán banai duniya yiánor maze fathaiyore háyat diyore háyator matáttu zaiyore mout loiyore ahérator ristat fathai dibo. Óke na? Tóile mout, moutor age háyat, moutor age zare háyat diye, háyat loi mout loi bazai bazai, háyator matát ki asé? No buzé? Háyator matár maze mout asé de no na? Ze hono giyé duniyat asé, duniya yiánottu moutor fiyala no fi no faribo, hoilam de no na? Kullu nafsin zaiqatul maut. Beggúnottún mora foribo, hoilam de no na? Tóile háyat yián faibar age aññí ar de one añárar maar botonor maze, añárar maar rehemor maze, añárar maar feçor maze aiyar age nam nicán no accíl, añárar maar feçor maze aiyonor fore duniyat aibar age, bacca uggwá, fua uggwá, aññí ar de one duniyat aibar age, añárar maar feçot óiye diya, ho mac age lóti duniyat aiccún diya hóbor óiye. Maiyafua uggwáttu zodi macik bono, háñs gusol bono, manúic ókkole en hoó de no, ibattú gusol bono, iye bacca diya en hoó de no na. Rofta rofta 2 mac, 3 mac, 4 mac óite óite ibar ekkán aij no goijjó, fet ekkán dhoóñr ói gile, bari gile. Tóile ere bútore uggwá fua asé. E fua íba duniyait táibo de yíanor hóbor maar feçot táite 5 mac, 6 mac, 7 mac, 8 mac, 9 mac age lóti aññí ar de one duniyait aiccún de yíanor hóbor óiye. Óiye ki no óiye? Hondilla óibo, Ki loi aibó? Keéngorí aibó? Hotúnot aibó? Yián dóra accíl né? Kintu e hotá yián zani faijjíl de añára añárar maar feçot tákite, zettót mazé hámol gorá roiyí, añárar maar feçot mazé añára ek maicca, dui maicca, tin maicca, sair maicca, no mac foijjonto feçot accílam diya. E hotá yián beggúne zani faijjé de, híbar feçottú uggwá insán óibo. Añí ar de one duniyar feçot aiccúm de yián beggúne zani faijjé ki no zane? Duniyar mazé háyat loi ai, háyat yián loi yiánoré furaiyóre, háyat yiánor matattún moutor fiyala fiya foribó de, mout óibo de yiánor hóbor. Ore no mac agottú failam duniyat aibar age, háyat faibar age no mac agottú failam. Duniyattún háyat yián furaiyóre moutor fiyala fiya foribó de yián, honikiyóre no minit ar de, no sekend agottú to zanai de na. De na? No de. Duniyar mazé hono insán, hono bol wala, hono dase endilla koramot wala, hono mujeza wala, duniyar mazé hono foisa wala, hono sombot wala, duniyar mazé hono bektir musolman, insán zati, jinnat zati, hono mohluke hotá yián no zane de, har mout hotúnot óibo de yián honikiyé no zane. Óibar age, duniyar feçor mazé aibar age, no mac age hóbor óiye, añí ar de one duniyar feçottún háyat furaiyóre moutor fiyala fi, hóboror feçot za foribó de yián, no sekend agottú to honikiyé hoi no fari. Tóile Allah eén ki goilló? Añí ar de one duniyat aibar age no mac agottú loti, maar feçor mazé ba añára ar de onore foida gorí, mahallar, geramor, bolokor egna gucti begena zine deker inore zanai dilo. Duniyar feçottú hóboror feçot zaibar, ahérator fissát zaibar ekkena gorí agottú lekin hóbor no dilo. Moutore eéngorí luwai rakílo. Duniyar mazé hono insánore Allah zate pake e hotár elom no de de. Manúic hon bosór moribo, hon macot moribo, hon háftat moribo, dinot moribo na raitot moribo, hon góntat, hon minitot, hon sekenor mazé moribo, wafat óibo, manúic honikiyé no zane. Tóile eén no zane bang gorí raikké moutore. Hotá gom gorí buzó, añí moutor hotá hoiyum de sini faijjá. Ar kiyá? Arkanot accíl diya manúic ókolottú moutor yad accíl, bana accíl. Solafira sailé, Theriyar decót no bideci. Ahér mora foribó, zar zagat tattú za foribó jonnotot, eén gorí solli. Aijja kempot aiyonor fore decó hára felai, héndilla de asé nizor gór bari, sosombot, mal doulot beggún hárai, kempot mazé zindigi gorí, Allah, Allar Rosul, nauzubillah, nai fán gorí, añárattú Kuran ar de kitab córiyot nai fán gorí solir de, guiya añárattú mout nai fán no na. Añárattú mora no foribó. Hé, no na. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Allah zate pake moutor tarik, moutor thikana honikiyóre no zane, ki Allah hoi fare na? Zodi dóri dito, ó banda, tor háyat ar moutor 10 bosór asé ba 1 bosór asé, yá tor 10 din asé, en hoódde óile moutor elóm manúic íbattú hoódde óile, manúic íba moribó de hoódde óile, zodi zani fare de óile, moribar age age íbattú moutor sinta dóri, rait ar de din húnte zaito, perecani loi, ocánti loi, fujji endilla kéyal no goittó, háiddo zoma no goittó, manúic íbattú duniyar mazé háyat asé de yián tita ói no zaito na. Zaito na no zaito? Tóile Allar zate pake ek, dusra nomboror mazé Allar zate pake moutor tarikore luwai rakí. Hotúnor mazé mout óibo de hotá yián honikiyóre zana no di, Allar zate pake moutore háyator matar mazé cúba raikké de. Kiyólla hoi faro ni? Har dom duniyattún dase mani moutor héyal sára no solibólla, otometik moutor yad gorát táibolla. Kiyóre yad goríbolla? Mout. Allar poigambare formadde, "Aksiru zikra hazimil lazzatil maut." Ó mor ummotor maiyafua de morotfua, cóor de maimor. Tuáñra moutor yad beci beci goró, ze moute duniyar ayaci kúcire, duniyar mazare furai fele. Kiyór zoriya fura de? Moutor zoriya duniyare fiddi zagói fore, nizor fuain fiddi zagói fore, nizor bibi bacca fiddi zagói fore, nizor só-sombot fiddi zagói fore. Etolla Allah formadde, "Aksiru", Allar poigambare formadde, "Aksiru zikra hazimil lazzatil maut." Moutor yad beci beci goró, ze moute tuáñr duniyar ayaci kúci, maza kúci, keliyar babe, keliyar babe, ortát hótom gorí felaibo. E moutor beci beci yad goró. Óke na de? Etolla hoódde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Zedún zandar asé, foran ola asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribo. E moutor yad no gorí, duniyar acek boni duniyar cúgulor maze hísabe lagi de, duniyare fol óiye de tolla, duniyar maze ehón musolman izzot ola nai de, duniyare zodi no tuwaitam, ahératoré tuwaitam, Allah añárare duniyare añárar théngor gujja gujja fak gorai, duniyar kafer ar de mucrik ólore musolmanor tabe banai, musolmanor dase izzot ola, corafot ola banai rakíto. Allah arefe formadde, "Hiyad dunya aqallu minal qalili, wa ashiquha adallu minaz zalili." E duniyar cómot beci muktasor cómot. Añí ette one ze toloti así, e toloti. Hode ite aiyer, hode folana tarik aiyer. Ziyan aiyer hoór yián aite aite aigiyé goi. Aite aite ki giyé? Kitabor maze leké de, "Wa kullu atin atiyatun, wa kullu atin qarib." Ziyan dase aibar asé, yián dase durori asé. Añí ette onor hañsé mout aibar asé ki no? Yián dure no, dure no, dure no. Mout ko mat dur somjho, mout hai bilkul qarib. Moutore dure no buijjó, mout asé tuáñr loi beci dhake. Kiyólla, ziyán aibar asé, yián aigiyé goi de, ziyán giyé goi, yián tui abbar lot faita no. Óke no? موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت یہی شام زندگی، صبح دوام زندگی۔ E, yián asóli zindigi no. Asóli zindigi, lamba zindigi óilde ziyánor cúru asé, céc nai, ahérator zindigi, jonnotor zindigi, yián óilde main zindigi. Yián óilde ki? Asóli zindigi. Tóile moutor tarik hone giyóre dóri no de. Kiyá? Ze tará kolma foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolma ze tará foijjé, ze tará iman ainné, iman anonor fúañti fúañti amole sale foijjé, e imandar ókkololla buli mout hoóde yián ekkán hádiya. Mout ki? Hádiyare hone giyé becar hon, cóñço adde boro hádiya kobul no goré de asé né? Allar poigamboror dhoilla zate zibáye fura zibonor maze ekkán misá hotá no hoó. Allar zate pakor poigambor Rosul Arobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, تحفة المؤمن الموت. Mumin ólor hádiya óilde mout. الموت تحفة المؤمن. Mout mumin ólor hádiya. Areggwá koulor maze asé, الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Mout uggwá fulor mesal, Mout hoóde yián uggwá fulor mesal ba hoóñr mesal. Moute tuáñre hábibore hábib loiyóre dana gorí dibo. Zetará kolma foijjé, nomaz forer, ruza dórer, Allar hókum ahkam, Rosulor torika mutabek soler, itará Allar fol óiye, Rosulor fol óiye, itarattún Allah, Allar Rosulor muhábbot asé, itarattú e moutor fiyala fiya sára, moutor ful fara sára, moutor gáñt fara sára, Allar zate pakore lot faibo na. Faibo na? Duniyait táke jonnot lot faibo na? No faibo na mane? Duniya hoódde yián zetará kolima foijjé de asé, itaralla sijjin hoódde na, ziyolhana hoódde na. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Duniya hoódde yián musolman ókololla aram gá no, ayaci gá no, musolman ókololla ayacir zaga no, kafer edde mucrik ókololla ayacir zaga. Oke no? Kintu añí en ekkán hotá hoiyum, gura sanar de belore zedún tar asé, héndilla kul duniyar tamam tar hozanar zodi malek uggwá musolmanore banai de dóriyo, tattú zodi fakka iman asé dóri dile, tattú ki asé? Fakka iman asé. Uggwá musolmanore kul duniyare girós banai di, kul duniyare tar hókumotor tole gorí di, duniyare zen mone hoó en estemal gorí fare dóri dile. E mumin ibálla Allah jonnotor maze raikké de ze naz nemot asé, hínor bodolar maze kul duniyar zedún asé sompotor girós boinné hín, beggún jonnotot faibo de hínor etebare kessú no. Te duniyat badcagiri goredde yián ódde ziyolhanat roiye fán. Kiyór roiye fán? Kiyá? Allar zate pake imandar ókkolore imanor bodolot de amol solehor bodolot maze ze jonnotor naz nemot dibo, ze jonnotor bagan dibo, ze jonnotor mohol dibo, e jonnotor moholor maze, mane jonnotor baganor maze uggwá gas táibo, eto boro boro gas, eto boro gas, gasor dase sayattú zodi uggwá jonnotor dase juan, jonnotor sowarit maze boiyóre, jonnotor tez raftar sola loiyóre zodi yóre 100 bosór foijjonto uggwá jonnotor gasor saya zodi yóre sair gorí berai furaito sai óile, Buhári Córifor rewayot, Allar poigambore formaidde, إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Allar zate pake imandar bonda bondi ókkolore jonnotor naz nemot kúda hadi dibo de bútore, jonnotor bagan dibo de gas, jonnotor baganor uggwá gasor sayare zodi jonnotor sowarit maze boi jonnoti juan 100 bosór foijjonto zodi sair gorí furaito sai óile, Allar poigamboror pak zubane formaidde, لا يقطعها. 100 bosór berai bade furai no faribo. Hé, noile kul duniyare zodi ore uggwá imandarore girós banai dileyo, jonnotor maze talla asé de, imandarolla asé de, jonnotor gasor Modinor mukabela. Talla kessú no, kessú no. Hé tuáñr Allar poigambor formaidde, الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافرين. Duniya yián imandar ókkololla ziyolhana, sijjin, koidhana, kafer ókkololla jonnot, kafer ókkololla ayacir zaga. Onora ulamaye hozorot ókkole, amir sáb ókkole hoóde no fúnona. Zeda asé duniya yiánor maze mon cahi zindigi goribo. Ki cahi? Mone hoóde endilla zindigi goribo. Tar monore tar legam banaibo, tar monore tar komandar de amir banaibo. Tar mone zen mone hoó en gori solibo. Allar zate pake en ekkán hayat, en ekkán zaga raikké, ziyánor maze mone zen mone hoó en gori fare. Yián honna? Jonnot. Ze duniyar maze mone hoó de en gori zindigi goribo, mon cahi zindigi goribo, Robe saá de endilla Rob cahi zindigi no goribo, Allar zate pake ó jonnotottú mahrum rakibo. Kiyóttu mahrum rakibo? Allah formaidde, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ze Allar dorbaror mazé zaiyóre fura zindigir hayator karguzari diya foribó de, hisab kitab diya foribó de, yiánore dhorai. Allar naformani, Rosulor naformani no gore. Allah hoiyé de, Rosule hoiyé de, endilla gori zibon zapon gore. Mone hoó de endilla gori no sole. Allah formadde, فإن الجنة هي المأوى. Íballa bóle Jannatul Mawa. Íballa bóle ki? Íbar thíkana óilde jonnot. Íbar thíkana ki ze? Jonnot. Elajo. Tóile moutor tarík hone giyór dóri no de. Accá, moutor tarík dóri no de de no de, hon zagat mout óibo yián dóri diye na? No de. Añára hone giyé hotá yián no zannilam de, Arkanot accílam de thaimor mazé. Añár hayattan furaibo de, moutor fiyala fiya foribo de, añár mout naki doriyat, añár mout naki faárot, añár mout naki kempot, hoçé óibo yián añára hone giyé zani na. Allah formadde, hone giyé no zane, hone giyé no zane, بأي أرض تموت. Allar banda zanola, zedún mohluk asé, ite honnot zaiyóre ruh moutor fiyala fibo de, honnot zai moribo de, yián hone giyé no zane. Hókkol sizottú basi faribar ek ek surot ól asé. Duniyar mazé diyan sizottún hári no fare, basi no fare, diyan sizore tuwa no fare, diyan siz íne zar girós ziba asé ibare tuwaibo goi. Hoón sizottú hári no fare? Ekkán óilde mout, arekkán óilde hayat. Toba, ekkán óilde mout, arekkán óilde rizuk. Rizuk tuwa no fare. Tuáñr nosibor mazé tokdirot leikké de óile, tuáñttu ziyán tuáñr tokdiror mazé, nosibor mazé rizuk faibar asé, yián de asé tuáñre tuwai tuwai, tuáñr rizuk tuáñr hañsé hañsé óibo. Zodi tuáñr rizukor mazé zodi nái de óile, talot mazé bát maki loiyó de, ér bútottu ze bát tor rizukot nái, híbare galot diyó de, ér bútottun dui uñçor mazottun de asé fori zaibo goi. Ó ki no? Rizukot táke de óite gile Allar banda rizukot zeén no táile dui uñçor mazottun fori za. Rizukot tákile dui faáror mazottun uçíyore uñçor bútore aiye. Eén eén wakiya ól asé, Allar banda doriyattú nou loiyóre ar de bút loi zar, tar rizukor mazé asé, doriyattú uçíyore fal mari tar nour mazé mas uggwá uiththé goi, tar de asé rizukot asé de tolla no na. Tar rizukot asé de, Allar zate pake zar rizuk tar de asé asanir sáte muhaiya gorí dibo, guman sára muhaiya gorí dibo. Allah formadde, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ze tará Allare dhoraibo, ze hono maiyafua de morotfua Allare dhoraibo, Allare deker fán fán gorí, yá to bái moloke solaiyot yián foida gorí no faro de óile, añí Allare no dekír, Allah yá añáre deker, en hoi Allar naformani no goríbo. Endilla Rosulor naformani no goríbo. Allar naformani, Allah mana goijjé zuwa no kelaibálla, Allah mana goijjé gaza no háibálla, Allah mana goijjé daru no háibálla, Allah mana goijjé nuan no gorí no táibálla, Allah mana goijjé zena no goríbálla, Allah mana goijjé gibot no goríbálla, Allah mana goijjé misá goba no dibálla. Ó ki no? Allah mana goijjé maa bafor naformani no goríbálla. Allah mana goijjé morotfuaindóre, beçaindóre, beçaindóre, gulam adde bandi, goru sóolore mare no maribálla. Allah ki hoiyé? وعاشروهن بالمعروف. Ar mouzu bát no. Ahéro, diyan sizore tuwa no foribo, ei siz diniyane tuware tuwaibo, ekkán óilde rizuk, ar ekkán óilde mout. Allar banda duniyattu otodin foijjonto moutor fiyala no fibo, etodin foijjonto no moribo. Zetodin foijjonto ibar tokdiror maze, nosibor maze ibar la rizuk Allah zedún lekí diye, hedún háiya no óiyo, etodin foijjonto moutor fiyala fito no. Hé, noile mout rizuk tuwa no fore. Haré dua fore de, hore no buzó diya. Rizuk dua fore de no, rizuk. Duniyat ziba razek asé, ibare diya dua fore de. Rizuk dua fore de no, razekore dua fore de. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Yara rizuk tuaidde ne razek tuaidde? Hotá behón liya, in alem ókkole buzí fariya. Razek hoó de rizuk doinnare, rizuk doinna honnúa hoó zai? Rizuk doinna honnúa hoó zai? Allah. Allar banda, tor loi ekkán tui merit félaiye, anore 2 bosór, 1 bosór bade saile, 15 din bade saile, luwa iyanore dase merit hái félaiye de no na? Há? En boro luwa, en doro sokto luware dase merit hár. Iyanore maincór rizuk no bana de tolla, iyan maincór háiyore hozom gori no fare de tolla. Ar maiyafua dóle, hoçar duan bade hoçar dana, hodu gas lagar de, hoça gas lagar de, ziya gas lagar de. Ere hoçar dana, uggwá fuana dana laga diye de, uggwá bid dana laga diye de, ibare meçiye no hár de no na, no hár de no na. Ibar luwar dil doro óiye niki, meçiye hái no fare de niki? Meçire Allah hoó de, e maiyafua ar bondi zibáye, ó meçi, tore de tor bútore dofon gori diye, uggwá hoçar dana, ziyar dana. Iba añí tore rizuk didde no. E dana iba tuáñr banda bondi ókkololla rizuk tulibar asé. Iba sas hái félaibi. En hoiyóre rizuk no há de no na. Zominore rizuk no de, zominor pawar zekkán salaiyot raikké. Yián loiyóre fuana dana ibare kesa gori. Ibattún dase abbar hál gas furaiyóre, zaffunna gori, gura gala loiyóre, fol furut loiyóre, añí ar de onore Allah rizuk der de na. Oke no? Tóile rizuk, añára tuaidde rizuk, Allah hoódde rizuk no duas, razekore dua, rizuk doinnare dua, añára ehón rizuk tuaidde duan goridde, nuas no gorir. Añára ehón dase massate zadde nuas no gorir. Nizor fuaindolla háiddo joma gorir, nizolla háiddo joma goridde. Allar naformani goriyóre razek ziba huwar razzak asé, Allar naformani goriyóre zibattú loiyóre há foribo, híbar loi naformani goriyóre háttú loibolla duridde zai. Oke no? Elaiyó, arek moutore tuwa no fore. Moute añí dóri bagái de, moute añí dóri bagái de, tóile añí ar de onor hañsé ekkán mout aibar hottá asé. Hottá aibo yián añí no zanileyó, hon zagat aibo, hon halotot aibo yián no zanileyó, añí ar de onor hañsé mout aibo de yián garanti ó ki no hoó zai? Asé de? Tóile Allah formadde mout zettót aibar asé, Allah formadde añí tore banaiyí de añár bondegi goríbolla, añár gulami goríbolla. واعبد حتى يأتيك اليقين. Ó mor banda bondi ókkol, tuáñra dase Allar bondegi goró, añí zator bondegi goró, añí Allah wahdahu la sharika lahu ek zator bondegi goró, حتى يأتيك اليقين. Al yakin aiyé fán. Ki aiyé fán? Añí yakin ói ni. Al yakin. Allah Kuranot hoódde, "واعبد حتى يأتيك." Ó mor banda bondi ókkol, tuáñra bondegi goró, gulami goró, Allar ebadot goró, حتى يأتيك, yahá tok ke tuáñr hañsé aiyé fán al yakin. Yakin sis, garanti diya sis, ziyán hámeke la mahala, hámeke aibo de, hámeke aibo de, ziyán ekkán sis asé, ziyán óilde al yakin. Mufassirin ókkole formadde, al yakin ki hoi faro né? Al maut. Ki? Añárar mujahid ókkol zetará asé, ehón Arkanot asé. Itarar nam ki diye de? No buzé? Al yakin no? Kuranor lofz loiyóre tarar nam diye. Al yakin, al yakinor tofsir gorédde mufassirin hozorot ókkole al maut. Al yakinor tofsir gorédde ki? Saiyó, al yakin loi fattarazi goríba, mout óibo, mout óibo. Ó, buijjó na? Na. Al yakin mane ibá no. Hotá no buzó? Tará gorédde yián bout bála, añárattú lagedde yián. Óine? Aró zetará añárar mujahid party ól toiyar ór ba toiyar ói giyé, tará bála gorér, Allah tarár sáte ók, Allar modot ar taid tarár sáte ók. Allah formadde, "Wa'bud hatta ya'tiyakal yaqin." Ó mor banda ól, tuáñr hañsé mout age aiyé fán, more fán, moro fán, añí Húdar bondegi goró. Óiye na? Tóile moutore tuwa no goré, moute aái dóre gaide. Haré dóribo hotá asé né? Añí ek hotá moutor hotá hoiyum hoité, haré dóribo hotá asé né? Buró óile dóribo, hoicca óile no dóribo, gura óile no dóribo. Maa dase, ehón dase, maa dase, aijjó bili fua dase, furar dolat dóilla. Aijjó fua gura dud háde fua, en hoi maar hañsé no óibo, en hotá asé né? Maar de baf 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi, ba 50 bosór, 40 bosór ói giyé goi. Allattú maite maite uggwá fua faiyé. Fualla maa bafottú beci ador, maa bafottú ador buli hoiyóre Allar zate pakor mout hono fua ibar uore asé de óile, agar asé de óile maa bafor ador saiyóre hono mout no táibo na. No táibo na? Ehón óiyore baade gura fua aijjó furar dolat dóilla. Fuare bilir sárar maze ziyada eri mare lezar bezar na. Lezar ki no lezar bo? Gurayo lezar, juwano lezar, burayo lezar. Tóile moutottún gura, juwan, gura hono bad nai, zar mout zetunot aibar asé, hámeke tar hañsé aái zaibo goi októr uore. Allah formadde, "Iza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tuáñr hañsé zekkán mout aibar asé, mout thaimor uore aái zaibo goi, ekkána gorí 1 gonta, 2 gonta, 1 minit, 2 minit, fissá no zaibo, 1 gonta, 2 gonta, 2 minit, 1 minit agottú no óibo, aine bokto tai tuáñr hañsé foóñsibo goi. Hé, noóile hámeke óibo ki no óibo? Hone giyé hotá yián hoi faribo né? Aijja añí ecár nomazor fore nomaz foille foillam, no foille no foillam. Añí aiyér de ailla binna ziyata uçiyum, aiyér de ailla binna foran ala zinda tákiyum, e hotá yián hoi faribo na? En beci banda asé de no né? Allar banda fukko zibon ekka ba utto dóren ekka. Raittiya raze gungi óde thaimot tuáñr ruugan Allar dorbarot giyé de, molokul moute tuáñr gumor halotor maze ruu kobos gorí félai de beci asé de no na? Binna daze dhahaidoror ga ga ura lore, hone giyé no mate, atikka guzori uiththé de endilla gore gore manúic beci asé ki nai hoó zai? Hone giyé en hoi faribo né ya? Añáttu zibonor maze beci nomaz no fori de asé, iín añí koza diyé óile añár hañsé mout óibo de. Añáttu beci maincé foti far, ekzonottú sur goijjílam, dahati gorí háilam. Héndilla de asé, duainnar hañsé de asé, baikká gorí háilam. Duainnattú fara giyói, yá to bade asé, añí fokkarai gorí, tokkarai gorí no didde. Añí zeéñtte di fari, eéñtte diyum, yá to no diyum. Zar zar foti tare tare hujjo óile añár hañsé mout óibo de, yián hono hotá asé na? Nai de no na? Hé, noóile mout hoóde sis yián en ekkán otol sis, en ekkán ekini sis, ziyán hár ek jandaror hañsé aibo, hono iyottún de asé moutottún háribolla mouka no táibo. Hono moutottún hári duri táki faribo na? En honikka fúinno na? Allah formadde, moute tuáñre tuái dóriba gaide woktor maze, Moutottú tuñí hári no faribá, hári no faribá, hári no faribá. Kul, ai Muhammad, tuáñr ummotor bitti, maiyafuain, morotfuain háre goró hoó de. Allah formadde kul, hoó de, háre hoó de hoó de, añáráre hoó de hoó de, إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Ó mor banda bandi ó, ze tará tuáñra moutottún dór, moutottú basibálla sór, tuñí moutottú basi no faribá, moutottú dáiyore hári no faribá, فإنه ملاقيكم. E moute tuáñr loi mulakat goríbo. Moute tuáñre loi faibo. Ar ek ayator mazé asé, en hoón ar no táiyum boi. Mout zettót mazé aibar asé, tóile mout, molokul mout, ruh kobos goríbolla ai no fare fán, ar ruh ar bútore táke fán. Añí ekkán dase sair dhahottún sairda iça moina meçi loi it banaiyóre dase fagai de dono. Hóccil loi de it banaiyóre zodi faha goríyore sair dhahottún boi ar dó gorí no fare fán. Hén zagat zodi añí mahfuz gorí táki dóile, añáre molokul moute lot no faibo. En hoiyóre hono mahfuz killar bútore, yáto ba fanir bútore dhum mari táko, yáto dase tui surung gori táko dói dóile, kamara gori táko dói dóile, hombol zafar borkata zafai táko dóile, tuáñre hono moute no dekíbo né, lot no faibo né. Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت. Ó mor banda, tuáñra ze zeçé zaibi za, ze woktot moutor wokto óiye, tor foran ruh kobos goríbar wokto óiye, woktor mazé, أينما تكونوا, tuñí zeçé óiba, يدرككم الموت, tuáñre dase moute lot faibo. Ó, zodi mahfuz killat dóileyó, Allah formadde, ولو كنتم في بروج مشيدة. Tuñí zodi mahfuz killar mazé moca goli no fare de, muca goli no fare de, teilla sura goli no fare de, boiyar goli no fare de, endilla ekkán zodi mahfuz killa banai dóileyó, tuñí moutottú basi faitta no. Etolla Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Keén hoó mor murubbi ól? Aiyér né wokto yián? Aiyér né, aiyér de yián dure né hañsé hoiyé? كل آتية قريب. Ziyán aibar asé yián dhake. 10 bosór óileyo, 5 bosór óileyo, aijjar din aizar goi, aijjar din ziba giyé goi, tui zibonot ar bar lot faita no, ar bar lot faita no. Ahér hono bandaye en hoi no faribo de, añár akol demak dase húc táke fán, húc táke de halotot, añár dase fet dase mani bukkor halotot no de, hendilla dase añí sairabor halotot kirecca no de, añár dase ga fordar sáte hendilla lebase háijja finda, hendilla hóre suore añár mouttan izzotor mout óibo de, e hotá yián honiye hoi fare né naki nai? Foór ói mara fore né, agi muti mara fore, tattún dase naki eksiden ói mara fore, naki tattún dase hendilla dhengor maze ucát háiyore holla behón ói foriyore mara fore. E hotá yián honikiyottú zana asé né? Honikiyore zana diye né hoó zai? Diye né? No de. Etolla Allar poigambore formadde, manúc ólot zodi foór ói no moitto mone óile, biyuc ói no moitto mone óile, akol ar de demak húc táke de halotor maze moitto mone óile, izzotor sáte, fordar sáte, hór hoóñikka zar, bazu hoóñikka zar, inor dase hóbor no táke de, hendilla gorí zodi moitto mone óile, Allar poigambor formadde, إن الصدقة لتدفع ميتة السوء. Ó mor banda ól, beggúnottú mara foribo, moribar ottór maze beizzotir marattún, beizzotir halotor marattún basaibo, Allar zate pake sodka goráiye. Ki goráiye? Añára yá sodka gorá bonne añárattú fato. Sana goré de surot dahá za. Ete yá modorosa, ekkana modorosa óiye, hefzana óiye. Sada alda goittó óile sogóre hári huri sogódde lal gorí zaáde bazi. Furikká mone goré. Ki mone goré? Furikká. Ahéro Allah hefazot goró. Ar hotá ikká no. Tóile moutor hóbor hone kiyóre no de. Tóile garanti diye mout to aái zaiboi, thaimor uore aái zaiboi, Allah formadde, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Beggúnottún lage moutor fiyala fiya foribo, moutor kasin. Kullu nasin sharibun, kobor baitin kullu nasin dakhilun. Moutor fiyala beggúnottún fiya foribo. Moutor fore tuáñttún lage koboror maze beggúnottún za foribo. Foribo ki no foribo? Elaiyó. Allah formadde, moutor bade, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Duniyar maze ze ze amol goijjó, bála goillé yó, bura goillé yó, bála amolor bodola furussar dibo, burai goillé yó, burair dase tuáñre saza furussar dibo. Allah zate pake hone kiyóre zulum no goribo, Allah zate pake hone kiyóre saza ekka bec kom no goribo. Innallaha laisa bizallamin lil abid. Allah dase hono bondare zarra borabor zulum gore no. Kintu insane nizore nize zulum gore de. Allah hone kiyóre zulum no gore. Insane musibot nize kini lode, insane ocanti nize kini lode. Allah formadde, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum." Ar ek ayator maze Allah formadde, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." E musibot ocanti manúic ólor amal ar kirdaror wajá loi giyé. Tóile muhtaram buzurg dustó, Allah zate pake duniyattú zonor fore zar zar amolor bodola tare tare borabor dibo. Ela ahérator listot zai hisab kitab onor fore Allah formadde, "Faman zuhziha anin nar." Zare dase jahannamottún dure raká giyé, zare jahannamor onottún dase basai raká giyé, wa udkhilal jannata, jahannamottún basaiyóre jannator girós banaiyé. Hontú basai hoçé? Jannatottú basai. Ó, yián hoitó sádde. Jahannamottún basaiyóre jannatot diyé, zare jahannamottún basaiyóre jannator maze dahil goijjé, Allah formadde, "Faqad faza." Manúic íba de kamiyab óiye. Manúic honnúa kamiyab óiye? Híba, ziba jahannamottú basi faijjé, ziba jahannamor onottú adde bibinno ki maki? Zalani. Ín añí matidde, maidda mator onora yót aái sóge na. 15 minit mati no fariba, hái zaibo de. Ín añárattú kuwaic de, ó bela faibe kuwaic de. Eéñte durot das sára faibe lagde. Allah zare jahannamottú basaiyóre jannatot dahil goijjé, jahannamor bibinno azabottú basaiyé. Allah formadde, "Faqad faza." Manúic íba kamiyab óiye. Añí ar de hone hotá yián hone no zani de. Ar thikana jannot óibo né jahannam óibo? Ar thikana jannot óibo né jahannam óibo? Allah formadde, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur." E duniyar zindigi yián ekkán duhar saman. Duniyar duhar zaga yiánor maze tui duniyar ayaci kúcir maze fori, ahérator fit di felai, Allah taala Rosulore fora felai, duniyar mal sompotor fisá fori ore tui duha no háiyo. Ahéro, mout aigile mottor ibare ki hoó? Honókiye moutor fiyala fi felaiyé, yáni foran giyói, foran hontú za, foran hontú za, zaga fot beci na na, fulottú zaibo na, hanottú zaibo na, nagor fanottú zaibo, galottú zaibo. Yían no hoile aró foran hontú zaibo? Kalottú zaibo? Keéngorí zaibo? Ikká no hoiyó bái. Honnán dilot foran ruh, foranoré ruhre kobos gorá cúru goríbo hoi faro na. Théngor gujjó ólor nogór tuloti. Hon tuloti? Añár hotá endilla keñça de. Eçé añár wazor mazé fáñca nai. Mazé mazé naraye tokbir nai. Ki nai de? Añí ekkán torhari torhari sára uliyó, leça uliyó, hotá gún kiyal goijjó. Yá to maincé fáñsa goré de, uá dum dakka goré de, tal baza fán, gat boi fán goré de, híinoré be fosón goré de. Aró sul tulo lamba óile, fóñre mazé de asé dokdok gorí faille, gat tat de asé mane bete ajib dóronor táile, hásmot dobdoba, kilar kutkuri, fatura fogor larai, mucá dusa dusi toñsa. En no? Ín hodún buijjó na hotá? Ín hodún buijjó. Ahéro, mout, molokul mout aiyóre tuáñr jisimottún tuáñr ruhgán kobos gorá cúru goré de, kuttá hontú ane de hoi faro na. Théngor gujjó ólor nogór tuloti loi aiyé. Tor théngor tuloti giyé cúru goré, átottú giyé cúru no goré, matáttu giyé cúru no goré, ruh kobos gorá. Ó Allar banda, tuñí dai no faro ba nagottú théng mari fele de. Moutottú dai no faro fán. Tuñí ziyán loi háñçiyóre duriyóre zaiba, héçe bon gorí fele de. Allar zate pake molokul moutore tuáñr ruhre kobos gorí fela dibe de, tuáñr molokul moute tuáñr ruhre kobos goré de, tuáñr dazor théngor tuloti. Hon tuloti? Aite aite aste aste hoóñikka aiyé. Salam dhakile, ór gottú fura gile, aste, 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 aste aiyé no. Dahá zane mane? Aste, aste dóronor ór mikká aiyér. Aijja, aijja ajib dóronor sokarat, ajib dóronor muckil obosta iyót ai fúñsile gai. Honnó? Yián no injil go? Háñtor mazé, tuáñr kolbor mazé ai fúñsile gai. Yián mazé ruh de asé kobos gorar de asé mati yiánor baza asara. Duniyar mazé dhoóñr mohluk óite, sóñço mohluk óite, háñti óite, fiyára foijjonto, honókiyóttu ruh kobos gora sára de asé moijjé de nái. Moijjé de nái. Yahá tok ke Allah bade duniyar mohluk ólor bútore sobse boro fozilot wala afzol ashraful ambiya, sayyidul ambiya, Rosule Arobi, sayyidul kaunayni hatamul mursalin, akhir amad buad fahrul awwalin, ake amad nau falak meraj o, anbiya o auliya muhtaj o. Sayyidul ambiya, imamul ambiya, ashraful ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore foijjonto Allah formadde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ó Rosul, kuffar Makka, Makkar kafer ar mushrik ókkole tuñí moribálla bodduwa goredde, tuáñre salam dedde, "Assalamu alaikum" hoiyóre, tuáñr uore mout hoiyóre, tuáñr dase moutor intezar goredde, bana tuñí moribá de no boktor uore, "Wa innahum mayyitun." Taráttu de mora foribo, duniya yiánor maze honikka tái no faribo. Honikka tái faribo na? No faribo. Sóna duniyar maze añár imam sáb huzure waz goijjé de, hoiyé de na, Feraun uggwá eto boro dase lidar accíl de na, eto boro hókumot data badcá accíl de na, kaise kaise tajdaron padshah chal base, kaise kaise tajdaron padshah chal base. Ó Allah, kaise kaise tajdaron padshah chal base, wo hazina shan shaukat. Ei tará shan shaukat mal doulotor gudam, tarár dase ayaci huzur zana, tarár dase mal doulot hoçé, tarár bibi bacca hoçé, tarár dase zomin hábole dóre na. Tará hoçé hábole? Zomin hábole dóre na. Há? Kaise kaise رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن گل، تن بدن سب گل گیا ہے، شان شکل صورت کیا ہوئی۔ Duniyar mazé eto boro cúndor cúndor maiyafuain asé, morotfuain. Gaar mazé ekkán dul goittó no de, suar suar hoór, endilla hoór inja goittó no de, tel di diyóre, endilla mazi mazi ore gaare cutting goijjé de, dua endilla de, eto cúndor cúndor morotfuain asé, maiyafuain ól, ruh zolor uore, hono aceke acekore, endilla dui din asé, ek din no rakiyóre koborot diyó de dhamor mazé, ekkán ek mac fore, dui mac fore kúli zaiyó na. Ibar cokol hondilla asé, surot hondilla asé, ekkán zaiyó na. Etolla hoódde, کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó Allar banda, ei añí ar de onor cokol yián saite manúic ókkol no banai de, añí ar de onor bútottu zodi ruh gán zodi molkol mot loi za, hákkan zodi koborot de zodi, koborore zodi 10 din, 15 din bade, ek bosór bade zodi kúli zai de, murda manúic ókkolor ciyara saile onor kano dhor lage na? Ógilo? Koborstanor manúic raitta zene zaito sa na? No sa. Age biyo no zaito. Yá moutor ahérotor yad fora bele gide tolla. Juan óle, bura óle, mora foribo de yíanor héyal nai, bang gori soler de tolla. Gura gura fuaindóttu koborstanor dhor dóri giyói. Añárar zomanar mazé en adda accíl de. Koborstanor zodi honó ekkán dahá gorer dóile, oul dahá no dahá golla hoito, oul dahá de oul loi fosi zaibo hoito, keéngori dahaitam, keéngori dahaitam. Ikká gura fosi no fare niki? Óke no? Ek beça goi bóle, beçi goi beçaito loi giyé. Ar no hoito lagilam, yián hono ar banai, yián kitabor hotá. Hone? Beça goi beçi goi beçaito loi giyé. Beçaibolla hotá ikká gori hoilam zo. Hé, enogga foicá ola beçaiye nizor dase bibire uggwá sair wasahat goríbolla, marketing goríbolla, héndilla dase manúic ókkole marketot za, somondorot soriyot za, Sitangor sea beach-or paádot za, Haccó Bazaror paádot mazé za. Endilla dase zaga bozaga baganot za, oinno oinno endilla hal hal kel gura faní ókkol dahá za de endilla zagat beraito za. Uggwá dase beçaiye beçire bóle, ek din na marketing goríbolla beraito loi zar de hoçé hoi karone, loi zar, loi zar beçire hoór de, "Ó beçi ai, aijja añí loi tui loi beraito zai. Añí loi tui loi ekka berai zai." Yar uore dóri dile no, ya tara eéñte beraito giyé de, ya to eéñte Baluhali marketot za foror ba Kutufalong marketot za foror óileyo, ó Dubattún dase ya feliyóre yar rurat lamme fan gorí, mazottú uggwá bek olo, mazottú uggwá ki olo? Bek olo. Ere ekkán dase baratiya sóti donai. Fast food asé ba? Bek ibár mazé fast food biza asé ba? Ere dase thiyar dase bunda banda asé ba? Dubar yar rurar mazé pelenottú lamme fan ki uggwá olo? Bek uggwá olo. Bek uggwá olo. Aró zodi Irani burha zin, birani burha nela diye. Iba Irani burha ne birani burha? Birani burha. Iba birani burha, beçain burani burha, beçain birani burha, Irani burha, birani burha. Iba zodi finde, muúnttún zodi fulta, fiçottún zodi fulta, duattún zodi fulta, aró zodi ore átar zodi ore girar mata mata rong de, ki de? Rong de. Ibattún zodi uggwá duwá hoóri ota, átar hári ota, Allare de honnán? Hoóri de de? Yián. Yar gunottún fuçai ota beçi no. Yar gunottún, yar gunottún lada ze endilla birani burha, Irani burha, lenda burha findiyóre, neli giyóre dase beçar fúañti beraito zadde no. Ahér beçaiye dase beçire hoó de, "Ó beçi, ai, añí tui loi ekkán aijja berai zai." Beçiye buijjé de añáre marketot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre Haccó Bazaror somondoror sairot loi zaibo. Añáre eçe gúra soraibó, añáre thík gúrar mazé soraibó, en buijjé. Beçiye buijjé de añáre baganot loi zaibó. Beçiye buijjé de añáre dase jeçir dase fulor uore tulibo. Na, beçaiye dase loi zaite, loi zaite, loi zaite, loi zaite, bodda ekkán hoborstanor uore tuilló. Hoborstanor uore agagura fak der, agagura fak der. Beçiye beçare hoódde, "Tuñí añáre hoçé loi zodde, iyót kiyólla fak gor, toré hoódde eçé beraito anni de." Hoçé? Yiáno beraito aiyé de zaga naki? Hoborstanot marketing goitto, yáto beraito sair bosór hát goitto aiyé de zaga naki? Beçaiye hoór, beçaiye hoódde beçi, enggen bekuf maiyafua, manúic ól more de eçé aibolla. Hotá buijjó na? Beçiye hoódde añáre eçé kiyólla tuñí ainno? Beyan hoborostan beraibar zaga naki? Eçé to ziyarot goitto aiyé de, zetará age mori giyé goi, tetarare koboror bacinda dofon goraiyé. Itarare egena gucthi óle musolman wala, iman wala, Islam wala, itara ziyarot goitto aiyé de, tuñí añáre beraito ainno buli hoiyóre koborostan kiyólla ainno? Koborostan yián beraibar zaga naki? Yián hoiyóre beçaiye ki zuab diyé? Beçi, duniyar dase raza adde foraza, malek adde gulam, juan adde bura, maiya adde morot, beggún duniyat maze more de eçé aibolla. Oke no? Maincé zona zona hono hoó na, enga goror moror jatti asé na? No? Manúic beggún more de hoçé zaibolla? Hoborostan zaibolla. Morile mottor hoçé loi za? Zade ne loi za de? Bazer no hotá? Zade ne loi za de? Ekkana koborostan maze Arkanor Rohingya musolman ól koborostan foijjonto tháki giyé de no ne, Rohingyar kempor maze uggwá dase furan hobor no fadde no ne, ó lacore alga gori gori ore tuáñlla hobor no fadde no ne. بگریخته نظر کن تا ببینی. Ó Allah, ekkana ibrotor nozore moutore yad gori ore Allar poigambore hoiye ban, أكثروا ذكر هادم اللذات الموت. Ekka hoborstanor uzu zai, hoborstanor dawot zai, ekkana tuñí sóo zai na. Tuáñttun aró akol wala, demak wala, gaa bútore katin loiyóre cúndor cúndore. Tor dóilla manúic eçé koboror bútore luwai raikké de, hone giyé hono hobor no fadde na. Eçé tattú sin dile yó tar sinor maze nen no dórer. Te dase siñçi di beçaile yó eçé no foóñse. Tuñí dase dhak maille yó no fúne de koborostan no na. بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانہ ہمنشیناں راش کردہ. Hare, hétolla fore fore zaiyóre koborostan ziyarot goró, moutore yad goró. Allah buzibálla toufik dan. Tóile manúic mori gelgoi, añí ar de one morilam, morile mottor ki diya fore? Gusól uggwá no de né? Gusól ibá nize gorí de né naki ar zone goré de? Añí ar de one eddur mozbut de, eddur mozbut de, eddur mozbut de. Nizor gusól nize gorí no faijjum, ar zonottún dase gusól gorai diya foribo de, ekkán thaim aiyér ki no aiyér? Ena duniyar manúic ókkole Allah de Allar Rosulor formanor uzu no saiyóre duniya ale fol ói giyé de, nam hásil goríbolla, duniyar maze de asé mastor adde moloi daktor óiyore fol óibolla, pailot bonibolla, ukil bonibolla, doktor, injiniyar bonibolla, nam hásil goríbolla duniyar maze Allah de Allar Rosulor hélafe sorai dun ham gorer de, nam hásil goríbolla mane dhoóñr ekkán nam loibolla no na. Ó ki no? Tuáñr mout ónor fúañti fúañti, tuáñr uggwá gusól gorar somot de, eçé to háitta bisáiye, háittar fore ekkán dase, ekkán diyan dase, borof bisá diyóre, tuáñre dase, ó, félai aijjé de uttor duniyanottún, háittar fore gusól dibar somot, tulibar somot de ki óiye na? Mosjid ibá sodori sab, yá to furan uggwá na, yá to ki uggwá na? Manúic, añárar furan uggwá na hoilam de kiyá, uggwá na hoile nottún fetai no. Aiyé na? Eçé yó kempot beggún furan uggwá na dóri giyé, dóri fetai aiyé de, boiya gura háite háite boiya. Ruáingaye e zuddor zindigi zibonot no fa, añárar baf Adom alaihissalatu wassalam foijjonto giyú kéti gorí ore fuzi en bala foijjé báziyo. Endilla zuddor zindigi Ruáingaye Allah no fa hoiddé. Ín ete Japan gorédde zaibo de no. Híndi lorani ikká zaibo, ikká tulorani ikká zaibo, mottú hé ladde. Hotá no buzó? Ek hozar ore, ore, ore hoto bazi. Ó Allah, ahéro بگریختن نظر کن تا ببینی، زمانه هم نشی را عاشق کرده. Añí ar de onottú hoddé no, añí ar de onottú, añí ar de onor bafor din na de ziyán jonnot asé, e jonnotor maze zaibar rasta óilde ekkán moutor rasta. Hétolla kitabor maze lekédde, الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Ó tuáñre e egánottú no kule, e kultú no kule far gorá dibo de. Moute, moute, أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Nam hásil goríbolla de duniyat engori foór de. Añár bodnami goijjós, tui añár nam fosaiyós, en hoiyóre maramari dibolla, londa londi dibolla toiyar ói no. Tóile namman baki rakíbolla. Allar banda ze óiyo, Kuranor kotá óiyo, mastor sáb óiyo, daktor sáb óiyo, moulovi sáb óiyo, háfez sáb óiyo, ful gandu gaza ful nica ful óiyo, ze óiyo. Mesal itar nam Abdullah. Abdullah kiyá hoilá? Hádis corifor maze asé, nam ólor bútore sobse behétor nam Abdullah de Abdur Rohman, Abdur Rohim. Abdullah mori giyói, moronor fore tuáñre háittar maze, gusól dibar cómot maze, tulibar cómot maze, hone kiyé en hone ya, zibe dase bore bata dase ki di, gorom bore bata di, gorom faní di, ó háittar tottárottún borof bica diyóre tuáñre gusól goráito anedde woktot Abdullare ano, yá to bái ba mastor óiye dóile mastor sábore ano, daktor óiye dóile daktor sábore ano, muhaddes sáb mufti sáb óiye dóile muhaddes sáb mufti sábore ano, en hone giyóre nam dóri hone naki lac ano. Ó Allar banda, ze nam hásil goríbolla duniyar maze dangor bou dangor óibolla, Allah taala Rosulore naraz goillí, tor nam yián tui duniyattú házi zaibar age age, tor nam yián tore no dórer de no né, tor nam dase daktor adde mastor injiniyar doktor no hoiyóre, muhaddes mufti moulovi sáb háfez sáb, ana, mayor sáb hona ekkán no hoiyóre, ó Allar banda, tore dase lac hoiyóre nam bodoli dile dóro na. Ó ki no? Hétolla haré razi gorá foredde? Allaré razi gorá foredde, Allar poigambore formadde, sobse huciyar manúc akolmon manúc, sobse huciyar manúc akolmon manúc honno hoi faro na? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Sobse huciyar manúc óilde uwa, sobse akolmon manúc óilde, danishmon manúc óilde uwa, ziba ase moutor age age, moutor age age, moutor baador zindigilla buliyóre duniyattú Allah adde Allar Rosul razi óde héndilla iman adde amol goríyóre saderat ase ahérator uttane za. Iba óilde ki? Akolmon. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Akolmon manúc hode manúc uwa, zibaye nizore nize sini faijje, Allare sini faijje, ze nizore nize sine, híte dase hare sine? Hare sine? من عرف نفسه فقد عرف ربه. Ze Allare sine, ze nizore nize sine, híte hare sini fare de? Añára añára sini na? Ehón hoile mottor bazi giyé. Gar uttor don hoijja hoile hoijja hoiba de. Hone ki aro doille mottor ehón hone fariba de sorom hoibo. Ar murubbi sáb aile gussa óiye de niki? Ó fesab gore na aijke de malla. Gar uttor don hoijja. Hoi no fare. Gar uttor don no sine de manúc, añí ar de hone ken Allah, Allar Rosulore naraz gorir. Añí ar de hone gar uttor don no sine de manúc. En uggwá zat, zibáye asmanoré thúni sára rakí di faijje, zibáye dase doriyar mazé dase zuar bára rakí faijje, zibáye dase din ar raitoré bec kom sára dase duniyar mazé sala. En uggwá zator naformani goríbolla añí edde onottú ken sahos óiye hoó sai, gar uttor din kene sino sino? Há? Gar uttor din siniba no zai? Hosim mikká tiyo sai kebla uzu di. Tuáñra dase doinar de uttor no hoitta. Denda gore ki hoiba? Uttor. Banda gore ki hoiba? Gar fuk hosim hoitta sinan no ura uttor din hoitta sinan no hole kile map thík goriba. Kumbac kile bua goriba, fuk hosim le tiya goriba. Arekkán hono, gar uttor din sinan no ura. Arekkán boda hala kintu háraf zuban loi hole arekkán ki hoó de? Hoitam na? No hoitam? No hoile ki diba tar hotá? Beci háraf gori no hoó ekká? Mazor fúra dóri hoó de re. Gar uttor din no sine de manúic óle Allah, Allar Rosul, zibáye uttor din banaiye, híbar naformani gorí de na. Ó Allar banda, añí edde onore, añí edde onore moutor fore, háitta fore gusol dito anibo de somot, añí edde onor nam no dóribo, lac ekkán no, lac no. Ek dhak duwai óiyerar, arek dhak duwaibolla tui dase fazara fira di no faro de na. Ó ki no? Fazara fira no faro de na. Tóile tuáñre eto hosto gorí ore gusol gorailo, tui yá uggwá kuli gorí no faro. Yá ekkán nakot mazé fani di no faro. Ó Allar banda, nakot mazé fani goillé buli, ruñaça diya foijje de na, ruñaça diya foijje de na. Añí edde one hottór mojbut sóna. Kiyal goró, gusol gorá lage. Yar bade ki fida? Ar hotá aijja gorá mo. Mari félaiye de aijja beggún. Gusol dibar diyonor fore kofon fida de none. Morotfuaindóre hoón de. Morotfuaindóre tinnán hoórar fore kofon dónnan sunnot. Ek nomboror mazé lefafa. Ek nomboror? Lefafa hoó de ziyán bera ziyánore. Arekkán óilde ezar longir zagar mazé asé de yián. Areggwá óilde komis kurta. Areggwá óilde ki? Añí edde onore morile kofon dibo de tinnán. Uggwár nam, ekkánor nam óilde lefafa, arekkánor nam óilde lefafa, uggwá no, sinde boro diba no. Lefafa, lefafa mane bero. Lefafare lefafa hoó de kiyá, siñçire bera de tolla. Siñçire bera de tolla. Tóile ela yó lefafa dibo, tuáñre komis dibo, komis mane kurta. Komis mane? Maincóttu háraf nai de, mone hoile kamis bazu gaar de ne kurta gaar de. Há? Bála maincór sokol dóre. Bála maincór sokol dóre. Ó Allar banda, tui kurta ola de no faille no fargói, jubba ola de no faille no fargói, tui de no fargói, galali gorgói, tui kurta ola de sogore kundi zagói, kurta olar gibot goribi gorgói, tottú duniyattú zabe cót mazé kurta gaar di za foribo. Há? Ó ki no? Ei kurta ola poigambor giyé de beci deri ódde na, poigambor duniyattú giyé de beci deri ódde na. Aijja dase sahabaye keram ól, tobe tabein giyé de beci deri ódde na. Aijja ehónor zomanat, last zomanat ai foijjí giyé de, bor Kul Uzu, cóñço Kul Uzu, sura Falak adde, sura Nas, sura Fatiha, Subhanallah, Subhana Rabbiyal Azim cíkadde, añí adde onor alif de cíkai de, hone mone hone kurta ola ó ki no? Ana, zetarár loi tui Kuran cíkto, zetarár loi tui namaz cíkto, zeta ze kurta ola loi tui Allah sini faijjo, kurta ola inor fisali faijjo de tui, hítarár to ekka gibot gori, hítarár galali goitte, tuáñttun dase ekkán corom adde haya hodde no lagde rone, tuáñr maye tuáñre dase mar ferottu hoiyore, ziba dase fuidor fani, fuidor gusol gora, iba saf fani loiyore tuáñre gusol no de naki? Há? Kurta ola de no fare de, tottú kofon fidibar somot de kurta finda foribo de na? Kurta finda foribo ki no foribo? Kurta finda foribo de na? Kurta olar fisé jumar nomaz foredde no né, kurta olar fisé fañs wokto nomaz foredde no né. E kurta olar no né, tuáñrar fuain suaindóre moktobor mazé lagai diyóre. E kurta olar no né, hafez banadde. E kurta olar no né, madrasar moulovi banadde. E kurta olaye Arkanor zominor mazé tiya failiyo no failiyo, hono sorkaror torfottún iskulor mastorore beton diye fán no de, eçeyo no de, heçeyo no de. Tiya failiyo fail, no failiyo no fail, e Arkanor kurta ola musolmanor moulovi ókkole, eçe zendilla musolman madrasa ei no de, dormo ei no de, eçe añí ei no de, to foijjonto koumottú cukuriya nai, to foijjonto koume dase endilla lora lora cíng marer. Allar poigambor formadde, "E mor ummot ól, e mor ummot ól, man lam yarham sagirana, wa lam yuwaqqir kabirana, wa lam yubajjil ulama'ana." Mor ummotor boro bune zodi sóñço bunore rehóm no gore, boro bune sóñço bunore rehóm no gore, héndilla sóñçoye boroye, sóñçoye zodi borore izzot no gore, sóñço de boro beggún miliyóre zodi woktor uore zodi ore ulamaye keram ore zodi izzot no gore, ehteram no gore, Allar poigambore formadde, "Wa man falaysa minna," híba de añár ummotor bútottu no, ay laysa bi tariqatina, añí Rosulor torika maniya no. Ahéro, morotfuaindóre kofon hoón? Tinnán. Maiyafuaindóre hoto? Maiyafuaindóre? Ki ki? Ekkán asé lefafa, ar ekkán asé kurta, ar ekkán asé ezar, ar diyan bara, ekkán óilde uçini matá hoór, ar ekkán sinaban. Ziyánore bodoli zaga, maiyafuaindólla morotfuaindóttun aró diyan bara. Tóile maiyafuaindóttun Allar dorbarot mazé zaibar somot mazé hoón dase hoór bera za foribo. Hoón? Fassán. Fassán bade, fassán cúndor gorí fotón mazé kúli no za fán, boiyar alga gorí za fán. Dui matattú duwa di, mazottú uggwá bandi, tuáñre tin bandiyóre, fassán kofon loiyóre loi zadde hoçé zai. Kobor no? Hóde maiyafua ulaci do. Ki do? Hóde maiyafua no ne ulaci do. Ó fordanocin ma boin ól, tore dase saidó mone hoile no saibo de, ekkán bottor mazé mora. E bottor mazé fassán kiya finda fore, e totka tottú ulaci diya fore, háittar ottu foijjonto zaba diya fore, hone kiya no deké man, duniyat táke, héndilla bottor mazé modi diyo de taimor mazé, sul banaiyo de taimor mazé, nuwa hóor finda de taimor mazé, héndilla mukor mazé dase bilar buar de, kurar bu beggún diyo de taimor mazé, ana, e bottor mazé maincóre deké fán fán goríyore gar usol nisol, beggún ók gorí fare fán goríyore maincóre dawot de, tottún ek fura foijjonto Allare dor no lage. Ladde hoçé, forda ladde gúri dawot de hoçé, ze duniyar mazé beça no cormas, morotfuain de bura no cormas, beforda ki beggún tui goijjós, tore gella moribar somot mazé fassán, fassán dase hóor berai, ottu dase háittar ottu kofon bidai, héndilla ulaci dile za fore. Tóile maiyafuain hóde inottún e hotá engori sola foribo de, hono alga morotfuain de no deké fán gorí sola foribo. Oke no? Ahéro, maiyafuaindólla yián ki ekkán hotá, ekku taim fura giyé, bora gori mati. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha, ummotor maiyafuain ólor jonnotor sordar óibo de Hozorot Rosulor zerwa, holizar tukra Hozorote Fatimatuz Zahra rodiyallahu taala anha, ete añí formadde, moribar age age, 3 din age formadde, ó mor zamai, ó mor zamai, Rosulor suaigga, Rosulor sahabi, ó Ali sáb, mui zettót mazé entekal ói zaiyum goi, mor mout ói zaiboi, mor dase jonazagan dinor mazé koborstanor mazé dofon goitto no loi zaiyo. Añdár ói zaiyo. Hoótte? Kiyólla? Háyate tákite mui Fatemare hono alga furuc borot foijjonto no dekí. Mui lamba ne baicca, mui dase endilla fataicca ekkena muta ne, doloinna mor hane, bumot dóille, hé naki torari sara, darbot tara dóille, hondilla no hondilla ot no gore. Mui Fatemare zodi Héndilla zodi ore dinor loi zod dói gile, mui Fatemar ranga de hala ot no feliyo, ó kofonor ottún lamba de baitta, gare sai ore dase boliya de lora morot gori felibo, morot fuain amar kofonor ottún sob din abar fan, anaror porda loi ore more koborostan loi zai hon diyo. E musolmanor maya bondhuttú zodi ore jonnotot zaite mone hoó, nomaz foron zendilla foroz, forda goron ó hendilla foroz. Forda goron ó? Forda goron mane muúntu dahá no zaiyum, muúntu dahá zaban gori no tákiyum, telifon gori fare. Enna? Rong nombor mari fare. Aste aste balor sitan diyore fusur fusur. Hanfun hodum asde in gola di hotá hoi fare na. Morot fuaindor de maya fuaindor sorom zaga loi zena gore, soge yo zena gore, gale yo zena gore, thenge yo zena gore, ate yo zena gore. Ó Allar bondi, maya fua tui dase aró zonor laf gorot de, ó morot fua, aró zonor laf gorot de, nedibe sommaze tui Facebook sai zane de. Tuáñr dase tui net gumot foijjó de maze, binna tuáñr maya de bouwe baiye baiye, tuáñre dahá dibe sommaze, tui sunnot motabek amol no gori net de woktor maze, naformani beggún gori alga morot fuar loi hotá hoiyore, alga maya fuar loi hotá hoiyore, duniyar dase Indiyar hanki okkolor mara hodún sába foto saiyore, tui dase gumiyó de thaimor maze, tuáñr mout zodi ore óiye de óite gile, tuáñttún manúic uggwá ze halotot, ze halotor maze hásoror maze tula foribo. Dor asé na? Nai? Asé to? Tóile ela kofon findai hozone lo? Hozone lo? Sari zone sari kultu dori loi zaibo goi handot gori. Sari baiye sari kultu dori loi zaibo goi handot gori. Loi zaiyore ejje goi koborostanot feli. Beggún to asé ki na? Allar banda, ayat de onore handot loi loi zaibo de, iyanor maze Injil asé na? Asé na? Na. Añí zaiyo na? Zai fariba né? Tuñí uçí fariba né? Tuáñre tuliyore loi za foribo. Loi zaibar somot ze hono musolmanor morot fua de maya fua hayate táke, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Allah. Ei imanor halotor maze Allare naraz no gorí. Mout, molokul mout aiccé de somot, Allar fokkottú jonnotor forista ókkol aiccé, jonnotor dase recomor lebas loi, jonnotor recomor for loi, ar ibar ruh ganore loi, forista ókkole barabari diyore Allar dorbarot ruh gan loi zadde somot, Allar zate pake, ó Allar bala banda, de bala bondire, hoódde, ó mor bondar ruh, يا أيها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Azan sada, tor Allah tolloi naraz no, tor Allah tolloi naraz no, tui cánti táik. En hoiyóre cúndor gorí izzotor sáte ruhan kobos goillé. Tor maze dase jonnotor foto dahaibo, jonnotor dase tini kúli dibo. Ó banda, tui duniyar feçottú aiyós de, duniyar maze tor só sombot asé, tor dase falon adde beci deri zor de, tor cuar eri zor de, inor ocánti no gorí, añí tolla ere ahérotor maze ki jonnot rakí saiya. En hoi, moutor age jonnotor foto dahaibo. Moutor age jonnotor foto dahaibo. Ze Allar banda bandi duniyar maze iman adde amol banaiyore, fañs wokto nomaz kaza no gorí, alga morot fuaindólla hotá no hoi, alga maya fuaindólla hotá no hoi, Allar adde Rosule mana goijjé de no goríyore duniyattú zaibo. Ebela haittar ore sairjon azab tulte tulile, etún maze murda iba bole hoóde, إن كانت صالحة قدموني، قدموني. Ó more sair fandor loi hoóde sairjon báiyain. Mor bái beradar, mor egra gucthí ól. قدموني، قدموني. More ekkana hára hára loi zo. More ekkana jonnotor maze hára hára fathai do. More ekkán acol dis, añáre loi zo. Mui eçé duniyat táitam no. وإن كانت غير صالحة. Zodi Allar banda hayat ziyan diye yiánore elle belle fura félaiye, Allah mana goijje de hotá no mane, Rosule hotá goijje de hotá no mane, Allar banda zodi altu faltu maze hayat furaiye de óite gile, 40 سال عمر عزیزت گذار، مزاج تو از حال طفلی دگر. Allar banda iba zettót maze ibar amol banai no za, ibar moutor agottún jahannamor hotula háibo, jahannamor maze dóo dóo un zoler de, héndilla uñçor goddona fán fán hábo ókkol asé de, héndilla dóro biccu ókkol asé de, muktalif kisimor azabor ekkán dóro ókkol, moutor ottót maze jahannamor forista ókkole engori kili kuli foto deháibo, etúnor maze iba ruh de asé nizor hákottún elibálla no saibo, ahér de asé ibar ruhre de asé mokkutir sáte beci hostor sáte de asé ruhgán kobos gorí loi zaibo. Ibare kofon dite zettót maze saijjone háñdor uore tuli loibo. Iba zodi bodkar ói zaito gele, iba ye hoibo de, يا ويلى أين تذهبون بها؟ Are more gera gusti ó, tuáñra more hoçé loi zodde, tuáñra more hoçé loi zodde, more ekkán no niyo. Añí to onottu aibar asé né? Thaim asé né, yá nai de? Asé né mane? Añí ekkán héyal gorí sóna. Aijja de asé hono farar maze, hono kempor maze uggwá manúic no moredde asé né? Hámaka moredde no né? Etolla Allar nobi formadde, موتوا قبل أن تموتوا. Moribar age ekká mori sóna. Tuáñr de asé din ela zaibo. Aijja folana moijje de, folana de asé, folanar fua folana intekal óiye, aiyér de háilla tuáñr baade janaza óibo. Janaza aiyér gila ibar de asé tuáñr muntu fataijja gorí uttor don felaijje. Tuáñr tuáñr ekkán endilla halot aibar asé. Tóile ibare zen zen goribo, zen zen gori koborot dibo goi. Abbar koboror halot báfiba. Tuñí de asé moribar age ekká mori só, báfi só, báfi só. Koborot diba de, koborot 40,000 bosór zindigi guzaronor fore, ar bar de asé Allar muntu hisab diya foribo. Allar nobi formadde, حاسبوا قبل أن تحاسبوا. Ekkán hisab goribar age hisab goro. Hisab goribar age hisab goro. Aiyér ki no aiyér somoy? Aiyér, ela loi zaiyóre, ar koborot foóñsai di zaiyum gori. Kiyá zai no faijjum? Thaim baba loi. Loi zai hoçé zo? Ite no loi zai zo, hoçé loi zai goi. Hára loi zai zo, hor dóri loi zai goi. Córiyotor kaida kanun, Allar poigambore formaiye, tinnán sizor maze tahir no goriba. Morot fua maiyafua baleg óiye, biya cádir ufojukto óiye, neka cádir de asé ufojukto, zamai mille ba de asé mane bou mille, neka cádi di felo. Ki di felo? Neka di felo. Ar ekkán, numasor wokto óiye, numasor wokto no saite numas ada gora. Ar ekkán, janaza uggwá óiye, ki óiye? Janaza uggwá óiye, ibare ar no raikko, toratori zar zagat tare foóñsai di felo. Loi giyó na? Ela loi zonor fore, janazar namaz foronor fore, tuáñlla kobor kuijje de uggwá tuáñr de asé monzil, ahérator foila monzil, ahérator foila monzil. Hozorote Usman rodiyallahu taala anhu, hono de asé koborstanor hañsa maze beccon maze, koborstanor uzu sai sai, ozor noyan añí añí sogor bani milai belai, dari mubarok buk biza felaito, sahabi ókkole fusár loito, Usman Goni, ó Jamiul Kuran, eto Rosulor de asé mane jonnotor bosarot foiya sahabi, are koborostan dekile kiyá engori doro, engori kiyólla hañdo, onor dari mubarok biza felai, bukottún de asé sogor bani bai zaban engori kiyá hañdo. En hoiyóre Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu formadde, Allar poigambor formaiye de, mui koborore no dorainne, koborstanor uzu koborore sai no dorainne, إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. Kobor hoóde ibá ahérator monzil ólor bútottún foila monzil no na. فإن نجا منه فما بعده أيسر. E koborottú ze de asé basi faribó, Kóboror darattú ze basi faribó, yar baade ekkán dase talla azab óibo. وإن لم ينج فما بعده أشد. Yíanttú zodi basi no fare de óile, yar baade agagura kothin óibo. Hé etebare mui Usmane hondor de, aijjó de kóborot no zom, mui kóboror darattú basi farom né no farom, hoi no farom. Hé? Ela kóboror maze duizon lamibo. Lami logiyé dibare, lama diya no fore, lama dibar age dóro, murda loi zar. Kofon findaiye jonaza fora, jonaza ga tane. Hodún duanot bori, ar hodún somone tiyari, ar hodún dase lacor fúañti, jonazar fúañti aiyé. Moijjé de ibá daktor ba mastor ba moulovi sáb, hafez sáb. Entezar gorédde 10 baze jonaza óibo óiye. 10 bazite 10 minit asé, etún kiyólla no aner, jonaza etún kiyólla no aner, jonaza etún kiyólla no aner, jonaza ainné né. Abdullah sábore, Muhammad Rashid sábore, mastor sábore, moulovi sábore aner né, en hoó né? Ki hoó? Na, jonaza aner né? Jonaza toiyar óiye né? Ó Allar banda, duniyar maze nam dóngor gorí fella, halal adde haram foriso no goilla, Allah adde Allar Rosulor razamondi adde na narazi no saila, nam yián dase tuáñre duniyattú házai no felaike, tuáñre dase jonaza hoi nam dibe helo de no né, jonaza aner né hoó de no né, tuáñr jonaza elar jonaza re tui jonaza forai, kóboror maze de no fore, keéngori de duizon kóborot lamiyóre, ela dase ekta hoitta loijje de, ei beccór maze ki hoó? Mastor sábore ano, daktor sábore ano, en hoó naki? Hoó de maiyot ano. Ki ano? Maiyot ano. Duniyait de tuáñr asól nam no raki, no, tuáñr lac hoi felailo, tuáñre jonaza hoi felailo, tuáñre maiyot hoi felailo, tuáñre dase ehón hode di felaiye. Kóborot di felaiye, kóboror maze diyóre bade céyarot dase hosum mikká fira di. To, sára zaba diye, biza biza di. Meri zaba dibe sób ki dua gorer de? Ki dua? Kóboror maze tui ar de onore dibe sób maze murda dibe sób. بسم الله على ملة رسول الله. Kóboror maze tui zaibar sób maze Allar Rosulor sunnot mutabek zaibolla hoó. Allar banda, duniyait tákite tui Rosulor sunnot mutabek amol no goró. Hé? Ín asé dóra, ela aiyó. Kóboror maze tuáñre diyóre bade, sáral zaba diyóre meri fela foredde, tinnó dala dedde, dua foredde honno, منها خلقناكم, uggwá, ومنها نخرجكم، ومنها خلقناكم، وفيها نعيدكم، ومنها نخرجكم تارة أخرى. Tin kolima, uggwá loiyóre dala.